sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Van Cleef & Arpels on Air the First. Parfüüm naistele 100 ml. Värskete lillede aroomiga täidetud elegantne parfüüm sobib suurepäraselt daamidele, kes naudivad luksust ja puhtaid rohelisi lõhnu. Parfüüm toob välja kandja ülima naiselikkuse ning mõjub muuhulgas ka modernse ja väljapeetuna. Aroomi meelde jäävaimad nüansid aitavad esile tuua näiteks aldehüüdid, galbanum, jasmiin, maikelluke ja roos. Kui naudid värskeid lillelisi lõhnu ning otsid puhta aroomiga parfüümi, siis on Van Cleef & Arpels Un Air de First midagi just sinu jaoks. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.